Ир кеше телефондан махсус программа аша катынының тавыш хаттарын, смс-тарын, һөйләшүләрен тыңлай, азак тавыш ызгыш куптара. Катыны мөслимә. Был гөнаһмы? Нинди яза көтә ошындый кешеләрде? Явап бирһәк дине. Дип өмет итәбез. Беренчедән, Алла Тәала Коранда әйткән: "Я юһаллазина аману джтанибу касиран миназ-зан." Эй иман килтергәннәр, күп насар уйҙарҙан ары торығыҙ. Зан дигән һүҙ гарәп телендә ул насар уй, тәхмин итү, русса предположение. Инна баъдаз-занни исм. Кайһы бер шундый тәхминдәр ул гөнаһ дигән предположение, русса гөнаһ. Вәлә таҗассасу. Һәм таҗассус кылмагыз. Нимә ул таҗассус? Гарәп телендә таҗассус ул мана шпионаж. Берәй мусулман икенче мусулманның етешһезлекләрен табыр өчен теге видеоларын карай башлай. Кем нимә ишеткән уның турала теге фотоларынан кыска казынып, сукынып, берәй етешһезлеген китереп сыгара, бөтәһен әле һөйләй, үзен ниндидер хыгымталар яһай бит инде. Әйтәйек, берәй мусулман урамда итеп утыра, тибет. Эргәһендә берәй мәсәлән катын, кем белә, бәлки бер туган һеңлеһелер мәсәлән, дибет. Был күреп калала, күрдегезме? Мана был тәхмин дип атала. Тәхмин, предположение. Ниндидер тәхмин эшләнелә, хыгымта яһаныла, шунан тавыш куптарды. Гомумән бер мусулман икенче мусулманның етешһезлекләрен эзләргә тиеш түгел. Казынырга, сукынырга ярамай. Был харам. Буның менән билдәле махсус оешмалар һәм махсус кешеләр булыша. Ләкин билдәле шарттарда. Әйтәйек, мусулман иленең именлеге, теге өммәттең, мусулмандардың, исламның ниндидер барбыр эштәре була бит инде. Шуга зыян китермәһеннәр өчен билдәле шәхестәр, оешмалар әлбиттә күзәтеп тора. Бынһыз булмай. Ул сахабалар заманында ла булган, evet. Шунан адак мусулмандардың дәүләте корылгас, әлбиттә унда ла булган. Чөнки бөтенләй теге тирә-яктан хыгымта яһарга ярамай дигән һүз юк бит инде. Барыбер мусулмандардың именлеген хаклар кирәк. Ләкин мана шулай етешһезлекләре эзләгән кешеләрдән һорагы килә, һеҙҙе кем ҡуйҙы ул яуаплы итеп? Һеҙ махсус ойошма кешеләреме? Һеҙ күҙәтеүсеме? Һеҙгә мәсәлән шундый әмер бойороҡ килгәнме кешеләрҙе тикшерегеҙ тип. Был гомумән мусулмандар тураһында әйтелгәндә. Инде ир ҡатынын шулай тикшерә башлай икән, я ҡатын ирен. Был осракта ла был дөрөҫ түгел. Коранда әйтелгән: "Ла таҗассасу." Күҙәтмәгеҙ, ҡаҙынмағыҙ, шпионаж эшләмәгеҙ дип, бит. Был иргә лә, ҡатынға ла ҡағыла ғаиләнең эсендә. Сөнки шулай мына яшәй башлаһалар, ышаныс кәмей, бер-береһенең тормошон ағыулайҙар, бер-беренә ышанмай башлайҙар да, шулай ҡауға ыҙғыш сығып, шунан ғаиләләр тарҡала. Әгәр ниндейҙер шик, ниндейҙер уйҙар бар икән, туранан тура һораһын, яки ирендә, ҡатынында ниндейҙер эштәр, ҡылыҡ, ғәмәлдәр оҡшамай икән, насихат әйтһен, дәрес һөйләһен, вәғәз тыңлатһын һәм башҡаһы. Ләкин мана шулай ҡаҙынып, тикшеренеп ярамай. Етмәһә, бында әйтелгән бит, махсус программалар ҡуйып тороп. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Кем мусулмандың етешһеҙлеген эҙләй, Алла Тәала уның үҙенең етешһеҙлектәрен сығарып, ди, уны фаш итеп ҡуясаҡ." Русса разоблачит, фаш итәсәк, хатта үҙенең өйөнөң эсендә ултырһа. Шуға, ҡәрҙәштәр, хаҡ булығыҙ. Ғөмүмән алғанда, нигә кешегә ҡыҫылырға инде бит? Мана һәр бер кешенең гонаһы була. Була бит. Без күргән генә гонаһтар, субханалла. Мана һәр бер кешене, етмәһә безнең заманда, һәр бер кешенең Инстаграмында, Фейсбука, әллә нимәләре бар. Хатта шуларҙы ҡаҙып тикшерһәк тә, мана шәриғәт иәһәтенән, күҙлегенән ҡараһаҡ, күпме хата табабыҙ бер генә кешелә. Беҙҙең күҙгә күренмәгән күпме гонаһтары бар һәр бер кешенең. Шуға һәр бер кеше уйланырға тейеш. Мин теге я был кешене яҡынымды ҡаҙыр соҡор алдынан үҙемде мин мәсәлән төҙәткәнем икән, бәлки миңә үҙемдең гонаһтарым менән
көбірәк булышыр қалыр деп ойларға тиіш әрбір кеше.